27 Kalyanpur Assembly bai khopjak Uttor Moharanipur hatio Tipra Mothani bwkhaktwi joining program khlaijakha. O pandao narwai wngwi manjakha EM Komol Koloi, Teliamura District Committee President Ranjit Kumar Debbarma, Central Committee YTF Vice President Dilip Kumar Munda, Kalyanpur Block Committee President Bappa Debbarma. Hambai, chwng tini 27 Kalyanpur ADC, 27 Kalyanpur Bidhan Sabha achuk thaini bisingo Bidhan Sabha constituency o chwng tabuk tongo, obo wngkha Uttor Moharanipur. Oro tini IPFT, BJP tei CPM yakarwi 20 poribarni 68 voter Tipra, BJP, IPFT tei CPM yakarwi tini Bubagrani thansao Greater Tipraland ni sanmungo tini jotono phaibaikha. Chwng jotono oro YTF, Tipra Motha, District Committee, Block Committee, YTF Central tei Block Committee, Bwrwi Motha jotono borokno lamsok laikha. Phainai salo borok chini nukhungni borok, borok chini Greater Tipraland ni part wngwi borok bahai chwng bai chobao ongkharnai. Aboni bagwi chwng Bubagrani logi wngwi Bubagrani thansao borokno jotono no lamsogwi naharkha. Hambai. Party hwnkhe tabuk bortoman khe BJP. Hwnkhe aboni age khe ang 1974 ni simi 2018 jora CPM khaimani. 2019 o khe ang BJP o 1 bosor khaikha. Nini nukhungo kaisa voter tong? Ani nukhungo dui voter. Chwng bukhuknwi. Hingke tabuk ang bo je kuno rasta, ang onek rajniti thwngkha. To abono Tipraland ba Greater Tipraland no borok sanya. Ke Tipraland hingke ba Greater Tipraland hingke chini bobisot projonmoni chini wansukthai borok nischit khe tongmani jodi abo chwng twi mankha hingke. Kintu bibhinno rajniti dolo chwng ang naikha, kintu a Greater Tipraland borok sanya. Aboni ang bono ma hanya bo hinya, bong bwla borok khaitwi ang khe Tipraland ma phaikhe. Mane Tipraland no mane hamjagwi, Greater Tipraland no hamjagwi, tabuk Tipra Motha bo ang phaikha. Tini ang oro no, wng baja sobo ang somai tongo je, oro no chini somosto kisa hamnani chanani chini borok projonmoni bobisotni bagwi chini omo mankha hingke chwng tei nischit chwng kuno khaiya nangya.